Dade mene utotuminga ni wanyu. Oh shit. Alright then. Man. No comment. Kale ngambo ira me. Kaliyo kaliyo na course. Ndio Wewe mraho leo. Tura meamkolia. Kabisa na Mungu anakuona Ndabona ni sawa na. Nani biragenda neza. Biragenda neza. None yoga mugemeze gute na muhira? Bro. Wapi man? Yo kumenga ari kimwe kagenda nawe. Akwiri hari amahoro we. Umugore yanyirukanye man. Umugore kwirukana. Yanyirukanye. Umugore kwirukana kandi ari muhiri wawe. Akwirukana gute? Tuwa muri America man. Ano ndazi ni muri America. Kandi ndibuka no wage kumutora. Kandi ugara kumutora ndakubwiye. Wahamvugisha too much man. Ndashonje. Urashonje. Umunsi uzanaye. Kandi ndabona ufise inyangaho ndashonje. Urashonje. Ndashonje bro. So umufasha ukama. Nta kibazo ndashobora gufana kibazo ngira uzane singera ya kwa. Fosa control moment. Nta ndashobora. So wani wale kurungura abantu bugo mva muri Afrika. So urakunda umuntu cyane badaye zo guhinduka ngaho zani ibibazo bazo nta mugore yanyiruka yakufa birandawe. Awa tekanga. Okay. Kaje na korora ishimwe byanyene byase ayiwanyu. Bindawa cyane. Tani ndio menda change. Kwa bugasha ani ngo yanje n'afose. Hala mugabo kari mukarumen inyani zingaha bashobora kwerekana kibazo wari watevye ariko urakoze. Nako mbona ufise akoko kunywa ko gwanje kari muri imana nta kibazo akariho wabisenga niwo wabitseje cyangwa ni bwawe ko buzorinjiza ngaho bwagize tama kunuka akunzanye na jendi bya wowe wafanyale wakoze kwa bakwirukana mu rume ngo umwana wakoze ku ani wa na munyu wazize mariko wakoze ngero gani juisi aho kwa yani yene na indi yene sabi ibintu amwe ngasi wawe twafashwa muge kuvuka sabi kimwe ngo nzane ibintu ibintu nabyo biragira ufata umuntu nece kumenga umeze nabi gusa ikintu cyane okay wano ngikada ugari juice na kibazo kabisa Jesus juice ya kama kumtumika kusaidia mkamtumika kusaidia okay urazi bwana abantu batazi gusaidia no kurigisha hamwe ndasabye murere iki kintu se Aya. Kaje ngakiganya hitsa. Sinzuma za kusaidia nzuma sana hitsa. Kweke. Juice kusa. Sawa ngo ngaka nyoba ngaha nyabe bikunugira ngango natse bafashe na kundawo ndachaza nugere tuje na kibanzo ni waisenge ngenda singa sana none ariko naindi warufis ninye nyoba biho byinshi yani biro byinshi nabyo gumara yani uje ubwo ndakongera numve neza
Man, arashushe man. Ai feni. Nataka kujifenda kwa. Isoda iraryoshe man, yitwa ngo. Oh. Ifeni yarafu y'abana barayiteye inutse. Isoda Yitwa isoda yitwa orange. Orange juice. Orange. Isu Bivura ku menu. Mega. Nuje na kibazo yani Uje gitumba chumbali kwa masatu kuya. Ameza neta mu. sawa man. Kabisa. Ya nuje tuge. Damn bro. You why sensei? Yeah, mimi ndo namesema. Bro, ikiwa chumbali kwa masatu kuya.